Xefe Estadu José Ramos Horta dehan, Timor-Leste seidauk iha kondisaun ida atu bandu médiku sira halo prátika iha klínika privadu. Lia hirak ne'e hato'o husi Prezidente Repúblika ba jornalista sira, kinta-feira, loron 12 fulan Dezembru, tinan 2024, iha Hotel Timor, Dili. Horta hato'o kestaun ne'e liga ho Ministériu Saúde ne'ebé hasai karta sirkulár ida hodi bandu médiku sira halo prátika iha klínika privadu sira. Portantu, iha rai ne'ebé de'it, bainhira doutór sira hetan ona pagamentu di'ak husi governu, entaun iha razaun bele bandu sira halo prátika iha klínika privadu, maibé Timor-Leste seidauk iha kondisaun ida-ne'e. Iha Timor-Leste seidauk iha kondisaun para halo bandu ida-ne'e. Iha rai ne'ebé doutór barak loos ona. Entaun, iha selu di'ak ba doutór sira servisu ospitál públiku, selu sira di'ak, entaun bele bandu ba servisu privadu. Mas agora, deputadu sira matenek boot, ne'e, deputadu sira matenek boot, estudu boot loos, manán mós boot. Maibé doutór sira be estuda tinan 6, tinan 7, tinan 10. Loroloron sira maka be iha perigu ospitál, haree ema nia moras. Tanba loron tomak iha ospitál ne'e, ó rasik bele moras. Tanba ospitál sira-ne'e, mezmu ospitál luxu, baktéria ospitál ne'e perigozu. Manán fraku. Depois ba bandu tau fali halo servisu privadu. Depois klínika privada sira mós arraska. Ne'e duni ha'u la konkorda. Be atu ba oin, tinan 10 tan, 20, bele haree ida-ne'e. Maibé tenke aumenta doutór sira-nia vensimentu. I la'ós vensimentu de'it, tenke tau orsamentu para permite doutór sira estuda nafatin. Para sira bele sosa ekipamentu, sosa komputadór, sosa livru. Tanba doutór nian, nia tenke estuda loroloron. Nia la estuda, tinan ida, tinan rua la estuda, ne'e susar. Portantu, la iha liu hanoin estratéjiku ba setór ida. Sin, sin. Obrigadu. Sin, Exelénsia. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.